Shalom, horas ma dihita amanginang, tapasada maroha nang pikirat tala umar parsaura doot debata, tapuji ma tuhata marhite-hite na maredde hita, sian bukwede nomor 550 sia, ayat sada rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Songono do didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diahu, dang ahu na punasa, poda ni na marsuru ahu doi, molo adong manangise na mambahen lomo ni rohani amai, boto oni ido taringot tupodai, manang nasia debatai, manang nahuhatahoni sian roha-rohaku sadiri. Songon nanido ni surati, aka batangai na manguludo mabaor sian pamatang ni na porsea diahu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami saleleng nileleng na, asinirohamdo na mga ramoti hami sian na sailaon, rasi rasanuaing, jala asinirohamdo na mga lehon barita na ulii, gabe hangoluan nami, saya si maroham, say buhay marohanami, jala leho todim na badiai, asa huat tu si hami sude panugunugum, dohot pabahenam muna balgai, payan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita sian buku de nomor 400 ono puluh sada ayat sada dohot ayat tolu.
Begema patik ni debata di minggu ta sadarion ima patik paunopon dohot lapatanna patik paunopon unako mamunu dia do lapatan ni odo iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mabahen sahit-sahit tunasa na mangulu ikon roha panguluho do rohata dinasa na mangulu ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon naho bartu patihi ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho bartu patikni amin. Mare dehita sian buku de nomor 688 ayat sada rodi ayat 2. Bagasan uduk dohot serep ni roha tatopoti ma dosata nagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha dang lomoro hamida hamatean ni pardosa mulak manian parjahati tumadiko dalana asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i ubahen hu pangido hami sai sudati ma toru-torum asa unang mangonai be tuhami sai sesa sude dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham sai pargogoi mahami asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata songo sitong na mangolu ahu ninna Tuhan Jehovah tung na solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat nalomo dorohaku mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalana asa mangolu ibana hasangapon ma di debata na digijang amin. Kita sian buku de nomor 480 ayat dohot ayat 3. Amin.
epistel di mingguta sadarion ima nanianet sian pesalmen 145 mamukamai sian ayat 10 pitu rodi ayat 20 sada tajahama marsika soring. Nabonardo Jahoba di saluhut akadalanna jala basa di bagasan saluhut jadi-jadianna. Ibana mambahen lomo ni rohani akan magkabiari ibana jala di begedo angguk nasidai jala di palua do nasida. Ikon barita honon ni pamangaku do puji-pujian di Jahoba jala nasa sibuk mamuji guarna nabadiai rodi saleleng-lelengna ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata sian bukwede nomor 25 ayat sada rodi ayat 2. Porsiautai songona hinatidakon nidongata saha porsiau di sadok portibion rakma hita madok. Ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangi dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu doho na mate. Ahu porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin.
Shalom. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus, kita mau dengar warta jemaat di minggu kita hari ini, Minggu tanggal 6 November tahun 2022. Yang pertama, nama minggu kita hari ini adalah Minggu ke-21 setelah Trinitatis, dengan topik berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus. Marsiho di bagasan podani Yesus Kristus. Yang kedua, pelayanan firman. Minggu hari ini Lalahi dan dilanjutkan dengan pelayanan di Pospel Sambas. Sedangkan di ibadah siang dilayani Amang Sintua TH Turnip SPD. Kita doakan kiranya pelayanan menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Yang ketiga, pertanyaan Wake. Pada hari Rabu tanggal 9 November tahun 2022 dilaksanakan pertanyaan Wake bertempat di gereja. Yang menjamu yaitu keluarga Amang A Sinaga, YPM Boru Sihombing dari W1. Dan masih kita gabung yaitu W1, 2 dan 3 masuk pukul 19 WIB, karena Tuhan senantiasa memberkati kita. Yang keempat, celengan tahun kesehatan. Sehubungan akan berakhirnya tahun kesehatan, karena itu celengan yang telah dibagikan kepada para jemaat akan kita kumpulkan minggu depan tanggal 13 November tahun 2022. Dan bagi anggota jemaat yang belum mendapat celengan dapat digantikan atau dapat menggunakan amplop yang akan dibagikan penerima jemaat di depan pintu gereja. Untuk itu marilah kita menyerahkannya ke gereja dengan sukacita. Yang kelima, dukungan doa. Yang pertama untuk Amang Sintua PS Batubara dalam pemulihan dari W2. Yang kedua, untuk anak dan boru Nihuriata nang akan naposo Nihuta tahun nang nadi pangaretoan. Yang ketiga, doa ini selalu dilaksanakan oleh perhalado di konsistori di saat sermon dan pada saat perkunjungan ke rumah sakit, serta di saat pertanyaan gabungan di gereja. Selanjutnya, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 30 Oktober sampai 5 November 2022, majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Mazmur 107 ayat 1, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasannya untuk selama-lamanya kasih setianya. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di slide yang di depan, begitu juga di warta yang telah di-share di W kita masing-masing. Begitu juga tentang keadaan keuangan kita, baik itu pemasukan, pengeluaran, sampai dengan rekapitulasi. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Lau manomu hatan itu hata marede mahita sian buku ede nomor 226 ayat sadaro di ayat 2.
Martangiang mahita o ale di bata para siroha na sumurong pargugo na sohatudusan pinuji pinasanga magwarmu ale Tuhan ala sido tolong ni roham na tongtong mian madongani perdalanan ni ngulunami secara khusus di sa minggu manipat. Moliate diho Tuhan digohi hami pajum naing mamuji pasangapong guarmo marhide-ite persopaon nami di bagasan sadarion asima roham suruh matodim tod di purbadiai mangaramoti roha pikiran nami asa taruli hami di hasitongan ni hatami uhir homma Tuhan hatami gabi gugu di hami menguduti hari-hari na di pasahak mudope Tuhami ajar-ajari hami Tuhan asahot hami di puda pangajar yomi moliate madiho Tuhan roh hami marsoba marhite-hite parpungon nami manang marhite-hite live streaming tuhoma tu pasatami Tuhan persopaon namion holan marhide-hite anakmu Tuhan nami Yesus Kristus. Amin. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna nangpe cuaca kurang mendukung alai parsobaota tu di bata tongdo ikon ulaota molope adong dongata nasubui rapak mersaur dotita apala di bagasan mingguon saya tuata mana madungu sida marhide-hite parmingguon live streaming na dipatupa ni Huriata tihamu amanami inanami songobohal dihita dapok tado poda pangajarion sia tuhata marhite-hite turpuk jamita di parminggota di minggu pa 20 sadahod dung Trinitatis ima di tanggal 6 November 2022 ima nanienet sian surat Apostel Paulus paduahon tu Huria Tesalonik surat padua alihon 2 Tesalonik 2 ayat 10 tolu sah rodi ayat 10 pitu dohot topik tema marsihohot di bagasan poda ni Yesus Kristus berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus. Songono mahatan di bata dihita tai paihutihu ma di bagasan rohata. Alai natama dohami tongtong madok mauliate tu di bata marningot hamu ale akadongan nahinaholongan ni Tuhani ala dipilih debata hamu sian mulana asa saut hamu malua ima marhite sia todi na pabadiahon dohot aporsiaon di hasitongan aitu si do hamu di jou marhite-hite barita nauli nahu baritahon hami asa partohap hamu dihasangapon ni Tuhan Yesus Kristus atau ngale akadongan hot mahamu jongjong jala marsitio pa mahamu tua kapoda na huajar hon hami tu hamu marhite sian hata nang surat pe apala tuhata Yesus Kristus doho debata amata na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul na miat tongtong dohot pakirimon na denggan sian
asini rohai. Ibana ma mangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata nadinggan ido sahana. Amanami inanami suang songoni nang akayanakon nami na hinahulongan ni Tuhata Yesus Kristus. Mauliate matado tu debata ala dipargugui dohita mangulahon akka poda pangajarion natajalo marhite hata nang surat pe natabege marhite lisan manang tulisan marhite jamita manang majaha bibil manang renungan natajalo siganuk ari. Sada sian poda pangajarioni ima nunga tapar hanguluhon nunga tapar hadagikon madok mauleate tu debata ditiki nama naringoti akka yanak kota akka keluargata akka todongta nang akka dongata isarani amanginang saha mayanak kota tusada luat na dituju ro buah-buahna nunga saha biau bapa nunga saha biau inang tuhu taon pitor tadok do mau liate Tuhan isi robo ni boruku sahat nari sabtui di Pontianak subuh ator las roha puji Tuhan torningo mabalos molo adong natamak sikola lulus siap parsikolana SMA, SMP, SD manang perguruan tinggi di Papua tu hita tabotoi tortadodo puji Tuhan mau liate di Tuhani molo adong nama lua siap parmahanan siap parmaraan pitor tadodo haleluya puji Tuhan sangat madi debata ima lasni rohata balgani rohata madok moleate molo adong na malum siap parsahiton tabige tabereng di media sosiali ator tadok do puji Tuhan di grup wek molo adong nang malum di parsahiton di Papua moleate Tuhan ido ungkapata jujut suang songoni nang amanami inanami molo ditupan jabu dipauli jabune baru denggam majabui diingani ma keluarga todong sude madok mauliate gariada sipata dibaido ibadah syukuran di otang dongan tubuna boru ale-alena donganna nang donga sahuta asara pak makka maulatehon asini rohani Tuhani puasa hita madok moleate tu Tuhani disude akka ulauta alata boto do sude nai dang alani gogota dang alani haboyota dang alani hapistarata dang alani jagota alai holan alani asini rohani di batasa bingdoi dang boy huramoti buruku yanak kota molo mardala siano tu Jakarta di perdalanan dang tolaptai alai nasopabotuata Tuhani do mangaramoti nasida saha ma di huta na dituju
Ima sada napa duahon puasa hita madok mau leate tutuhani ala ima sada poda pangajarion sia tuhata natar surat jala jok di lisan hon di hatahon perjamita tuhita tabuk kemaju amang Bibel tah imasian sada Tesalonik 5 ayat 10 songo dasorta madok mauliate tutuhani panugunoguon poda siat Tuhani sada Tesalonik 5 ayat 10 molonung ada apa tamanginang rapak mahita majaha sada dua ya iya jadi sian hatani di batade mengucap syukurlah dalam segala hal sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Yesus Kristus bagi kamu. Ima songon dasor asing ni aka lasni roha songon ima amang nang dijamitata sadarion na ditongos ni Apostel Paulus tuhuria Tesalonik. Apostel Paulus on secara khusus madok tuhuria Tesalonik ima taringo tu madok moliati tung macai menarik situ tudo padok ni Apostel Pauluson didok di bidusada ayat tolu di joloni turpuk tahun di Papua di sini nama cailas itu tuh rohani Apostel Paulus marningot kuria Tesalonikai didok di ayat tolui madok mauliate situ tudo Apostel Paulusi tu debata alania alusna dasorna alalam gadda do haporsiaon ni ruas na adong di huria Tesalonik lam martabba do haporsiaon ni ruas na adong di Tesalonik laos martabba muse holong ni roha ni nasida sama nasida las rohana di pasaha tutuhani madok mauliate ala martabba haporsiaon jalalam marsi holongan nasida sama nasida dungi diulahi Apostel Paulus muse madok mauliate tu debata ima diaya 10 tolu trupuk tahun puasa muse madok mauliate Apostel Paulus molonakin ala martabah porsiaon ni ruasi ala lamar si haulongan ruasi sama nasida molo dia 10 toluat didok ala dipilit debata huriai sian mulana nunga dipilit debata ruasi sian mulana puasa dipilit amanginang ruas huria Tesaloniki asa bohama alus natong do disi asa malua asa dapotan haluaon ima dasor ni Apostel Paulus madok mauleate tu debata martaringot tu huria Tesalonik jala juk do dibuan di bagasan tangian amanginang do tamu yanakon nami hitape tong do madok mauleate tu hata dipilit hita
ro marsoba mamuji pasangapon guarna molo adong kendala isarana songon covid bamar minggu ma secara live streaming bamolo dangboi madalani dalanalan bajir ala dipatu pado live streaming bamar live streaming majo alai intina ikko madok moliate do hita boy hita mamuji pasangapon Tuhani tong dosongon na tuhuria di Tesalonik puasa hita madok mauliate ala hita dipilit gabe dapotan haluaun gabe malua hita ima amanginang na pinaingo ni Apostel Paulus tuhuria na dong di luar Tesalonika marhite surakna asa diboto nasida ya ruas naung terpilit mulanai dang na kebetulan alai naung disakapi Tuhanido pamilitoni terpilit gabi dapotan haluaun songonima nang hita amangi nang dohot akaya nakonami hita pe naung terpilih do dimulanai wasa dipilit tong dosongon huria Tesaloniki asa dapotan haluaun molota bereng tupudi ise mahita amanginang ise maau ise mahamu akaya nakon nami di adopan ni Tuhani gabeboy tarpilit taboto do amanginang pardosa hiad do hita pardosa situ tudo au takang jukat ni boto di kuboto di alai ala dipilit marpos ni roha asa dapotan haluaun ala ni amanginang ala nong dipilih debatahi ta ditobus dosata malua hita siyang gonggoman ni sibolis malua siyang gonggoman ni dosa gabe dapotan haluaun jala gabe habadiaun jala gabe ha ngoluan saliling ni liling na jala ima hapatianna molota jaha di Rom onom ayat 20 saja molonung ada potan haluau kita amang gabe hanguluan saliling nililing na do hapatianna ninna di Rom onomitong di ayat 22 jala holan alani asini rohani tu hatta doi dapot sa dang alani gugutta imana taguari sola gratia amanginang las rohani huriata las rohani uluata macai las rohani tuhatta ala terpilih dohita secara khusus boy gawe parorgan diba boy gawe parsong leader diba boy gawe parhalado diba boy gawe parjamita diba adong do nagabe parkur adong do nagabe dirgen adong do nagabe tim IT makubasi parminggota asalam pita asalam dinggan asalam uli parsopaota moloau madok mau liate di Tuhan molo mulak musetu bona-bonana uju dana hiba parmingguon dang adong dope marorken dang adong dope song leader holan situaido manguluhon dang adong IT
alai mardala do parmingguan ni molo pelam taba akka teknologi na paulihon na padinggaton manabalas ni rohatta asalam marsangap Tuhani au salinai maddo moliate di duhatta disudi akka pakubasiota dohot panguliota tu pangajaron ni Tuhani kita sude madok puji Tuhan haleluya amanginang dohot akaya nakon nami nung ngasae olat ni alus na daong dupi takas do dipodai Apostel Paulus kuria na adong di Tesalonika na adong dope tanggung jawab na adong dope kewajiban na adong dope si ulahonon nasida aha maya manginang ima molo taulahi mamereng di ayat 15 nakin didok asa hot hamu jongjong marsitiopan asa hot marsitiopan mahamu tu akapoda pangajarion nami tuhamu marhite-hite sian hata nang surat pe Apostel Paulus paingoton mamudai huria Tesalonik asa nang penong dipilih jala dipalua debata nasida adong dope tanggung jawab kewajiban ni nasida ima asa tong hot nasida songot topi tai marsi hohot di bagasan poda ni Yesus Kristus berdiri teguh dalam ajaran Yesus Kristus asa lamboha asa unang malua hita pe amanginang tadda naong dipilit debatahi ita jala dipalua sian dosa ikon mahot hita dipoda ni Tuhatta Yesus Kristus manguloi jauh-jauh na mangulaon hobbar tulomoni rohana mangihuton poda pangajarion nang peamanginang sipata godang akka hamaolon nata adopi alai ikon lam satia lam hot lam tang hapor siautai buasa dipaingot Apostel Paulus huria Tesaloniki asa hot di poda pangajarion ni Apostel Paulusi ala diboto Apostel Paulus doa manginang na adong pangajarion poda haliluon tu huria Tesalonik adong ajaran sesat songon natar surat di ayat 2 yang manginang nunga dapot arini Tuhani nunga dapot arini Tuhani pakkorhon ni poda haliluoni gabe di tadikon nasida mula ulaon siganu pari naso siulaon natamana ma di zaman nasida dak kata ni perjamita alai hata di biduto lui ayat 10 sada banwaing peamang di ngolut tahun saya dong do poda pangajarion haliluon ajaran sesat ya do tabege di barita lia Eden madok dirina Imam Mahdi reinkarnasi Bunda Maria nina anakna Ahmad Mutai didok mai gabe reinkarnasi Yesus Kristus
ima ajaran haliluon. Di tahun 2010 adong do kelompok doa hati kudus Allah. Tidak disi uluanna pimpinanna sarupa setara dohot Yesus Kristus. Adong domuse heata beke berita nama dok tanggal hari bulan tiki hari kiamat nunga adong gabi marpungu nasida dang mula-ulau ima aka ajaran sesati alanido saya dipaingot Apostel Paulus sita unang talu hita mangalo poda haliluni asaboy hita mangadopi hamaoloni asaboy hita mangulahon akan nadenggan dang hatop pita menyerah batong ma ikon hot hita di pangajarion ni Tuhani ido asa didok Apostel Paulus pahoton nasida di ayat 10 pitui jala omma songo kunci di nasida debata tuhata mana mangapuli hamu jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaun nang hata nadinggan di boto Apostel Paulus do hamauloni di boto Apostel Paulus do ajaran sesati ido asa di pasu-pasu di tangyakon asa di batama na mga leon gogo mga puli pahoton rohani nasida di bagasan nasa ulaun nang akahata nadinggat jala ima tong tuhita amang sahat poda pangajarion naulion asa tapangido matutuhatta marhite tangiangta asa ibana pahoton rohatta ro mamuji ibana tumangihon podana mula ulaun akka nadinggani mangajarajari hita pauliulihon akka pakkatayota mabahen las rohani dongan dang acit rohani dongan mangajarajari hita mamudai akka yanak kota songo dalata pasangapon goarni Tuhani saping posrohata molonunga tuhata maniup manugunogu pardalanan ningoluta naboydo sude tak adopi di bagasan pos ni rohata tuhata ma namanga lehon gogo dohot pahoton rohata di bagasan nasa ulaota huhut lam marsiha holongan hita sama hita tuhata ma nama masu-masu amin martangi yang mahita hupuji hupasanga pami guarmu ale debata taruli hami di poda pangajarion siakko asa tongto kami madok mauliate diho disudi akka saluhut na dipatupam tuhami tuakka dongan nami tuakka si solhot nami keluarga nami jala diajar-ajari hodo hami Tuhan asa hot hami di pangajaromi asa unang melua tada naung dipilih Tuhan
salajol managale hami Tuhan tuhodo hami tongtong mangalu-alu mangido pangurupion marhite-hite toddim toddi porbadiai asa tongtok kami mangulahon hobar tupuda pangajariyomu nadapo nami marhite-hite hata nang surat nungahu puji hami hoale Tuhan marhite-hite parmingguan nami tupahi mahami di pardalanan ningulu nami di hari-hari na mangihut songsoni nang ama nami na nami na madohoti parmingguan marhite-hite live streaming sude tahe ruasmu pasu-pasu mahami sa luhutna obar tulomoni roham si maroham dihami Tuhan pardosa na gudang dohami salpuhon sesahod dosa nami asa tama hami madok mauliate mamuji pasangapong guarmu jala majalo aka hinauli marhite-hite pasu-pasu molope adong akadungan nami na hurang sehat marsahit hodotong pasaton nami ay siya kodo hamamalum ni sahit marhite-hite aka para medis naong diliyaw mo parbinotuan taringo tuhay pason tunasida asalambok torop aka namalum siyan parsahiton marhite-hite puji hami tongtong guarmu nagati ibagasang guar ni anakmu Tuhan nami Yesus Kristus supaya kami ma perdalanan ningulu nami secara khusus di bagasan mingguon amin tapuji ma Tuhan ta sian buku ede nomor 470 ayat sada huhut papungu peliata Tuhan
yakom mapilian na tapapungon martangi ang mahita. Ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masian na dilehomi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasi ang hami pilihanon. Pati pulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia ma guarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua gijang lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuami una kami togiho tu pangucunan palua mahami sian pangago. Mulak mahita tajalo ma pasu-pasu sia tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita di sodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita di dopakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala di pasaorhom madamena tutod ditabe. Amin. Shalom Mamang Inang.